Den du e, den du e, den du e, den du e, Matado yoka o, Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. O Matado yoka e. O Matado yoka o. Te Matado yoka e. Den du e, den du e. Den du e, den du e. Matado yoka o. Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. Den du e, den du e. Den du e, den du e. Matado yoka o. Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. O Matado yoka e. Te Matado yoka o. Den du e, den du e. Den du e, den du e. Matado yoka o. Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. Mensen, odi, odi, odi. Mi e bari odi, mi e taki odi, na nen fu a na, nen fu a ta, obia, obia. Gado fu gado, kon mi poti mi camera even, even mi camera even, even. Zetten, dan we kan si beter, mensen. Ya, mensen, odi, odi, mi e bari odi, mi e taki odi, na nen fu a na, nen fu a ta, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, goeiedag, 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 goeiemiddag, goedenavond. Pe un mag de tide tapu a sonde bakana, sonde mamanten. Vandaag is, kon mi si san na dei tide, vandaag is 14 juni, pa mensen, a ten e gwe so es'esi, mensen. A ten, na 14 de baya o. Ya, mensen, na 14 juni de baya o. San, mensen. A dei e gwe, a neti e gwe, ala sani e gwe, mensen. Ma in elk geval, un de ya tide ini a program Akomfo na wi sani. Mi e bari un alamala san kon tide ini a program Akomfo na wi sani kon arki na a program tide. Wi o taki abra wan sani san sonten sonten wi e aksi unsrefi san e psa, sanede disi dati, omdat sanede wi o taki abra a tongo san wi Afrikan, den tongo san wi Afrika e taki, ala sortu tongo. Te wan konfo bari, in plaats a e taki Sranan tongo, a e taki wan tra tongo, ma te wan Hindustani konfo bari, a e taki Hindustani, te wan Yapanesi konfo bari, a e taki Yapanesi, te wan Sneisi konfo bari, a e taki Sneisi. Fa a tori dati sidon nanga wi. Ma in elk geval tide, brada, sisa, mi wani bari ala sma odi na Sranan kondre. Mi mma dape na kilometer 38, Masi Peroti, anga Rolina Fian, san dape tu, anga ala lespeki nanga sakafasi. Èn mi wani bari heri Sranan, den sma dape na Para, heri Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Dipsy, Paliwani, Dritabiki, Langatapui, Koya, Bakondre, ala presi. Ala presi na Sranan, mi e bari wan bigi odi dape, Latoepasi, Pont Buiten dape, ala den sma dape, Kweeklust, Ephraimszegen, abra Broki dape, ala den sma ini binnenstad Paramaribo, mi wani bari un alamala wan bigi odi, anga ala lespeki nanga sakafasi tide tapu a sonde bakana disi. En ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Èn mi e bari ala sma odi dyaso na Amerika, pe un mag de, na Miami, dape a negi fu mi Stessa, dape mi e bari wan bigi odi, anga ala lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen hier zo in Amerika die hier man bevestigen èn di e arki a program Akomfo na wi sani. En ik groet iedereen daar zo in Nederland, Zwolle, Hilversum, Lelystad, Arnhem, Uiterloo, Groningen, Utrecht, Bijlmer dape, Lelystad, Hilversum, ala presi dape na tata kondre san mi no kari, mi e bari wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in België, Orlando, odi, odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. En ik groet ook, pardon mensen, en ik groet ook iedereen daar zo in Frankrijk. Sinclair, Marigate, Amaida, ala sma, Bayo, ala sma dape mi e bari wan bigi odi, mi e si klas even met was dat. Wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e luku e bika se tosa, efu dati mi kan poti mi ai na pe mi wani poti mi ai. Dati mi kan luku straight na fesi mi, in plaats mi e luku na gron. Oké, dape a tori de san mi wani luku, a de. Ya, mensen. Den kon taki, tide na wan moi dei, a son faya dya, mensen, gevaarlijk, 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 gevaarlijk. A son faya, te yu yere faya, ah. Want je hebt, hebben je me niet. Maar ala sani e switi moi, mi lobi fa a weri de, na kondre weri, kon taki na kondre weri, ma a moro faya, faya, faya dyaso. Maar elk geval, brada. Leki fa un sabi, tide mi de ini wan goede stem, ala dei mi de ini wan goede stem. Sonten, sonten a situeri, dat is altijd te verwachten, omdat mi e du san mi musu du, èn mi e du ala sani san mi musu du, kon poti mi keti na uit mi sani. Ya, mensen, na dati mi no show mi keti, maar mi lobi sonten, sonten, na soso te mi de na strati, mi e poti mi keti ini sei, ma te mi de na oso, mi e poti mi keti na dorosei. Ya, maar na show, mi e show. Maar elk geval, mensen, lobi fasi, nanga switi fasi. Leki fa mi taki, mi de nanga lobi fasi, switi fasi, ala leisi. Omdat sei de, mi e bribi misrefi. Mi lobi misrefi, mi e bribi tapu na tata. Mi lobi misrefi, èn mi e bribi gi den wan san ben de bifo, bifo tu. Èn mi e meki misrefi breiti, e lafu nanga misrefi, e prisiri nanga misrefi, e taki nanga misrefi. Omdat na a sani dati un alamala musu du. Mi no e taki proberi, want mi na man, mi no lobi proberi, mi lobi du. Omdat sei de, ini a sani dati toch, brada, sisa, san un e du. Na a moro bun sani san pe yu, leki libisama, e kon tron wan nanga yusrefi. Omdat sei de, te yu e kruderi nanga yusrefi, yu konfo san de nanga yu e arki. Sonten, sonten presi e konfo no e arki. Ma un sabi wan sani, a sani de zodanig tu, taki yu na konfo, konfo na yu. Yu na yorka, yorka na yu. Sonten yu e aksi yusrefi wan sani, èn yu e taigi yusrefi, yu e aksi, yu stel de vraag. Èn yusrefi e piki yusrefi a vraag. A piki san yu e piki dape, na konfo dape e piki yu. Ma sonten, sonten, sowan fu un no sabi. Daarom sonten, sowan fu un e bruya taki, ya, mi no sabi oten a konfo e taki nanga mi. Mi no sabi oten den konfo. Konfo no e bari mi ede. Fa mi e taki nanga mi konfo? Ala dei yu e taki nanga konfo. Sondro dati yu sabi. Èn daarom na sani de toch, yu mus leri sabi yusrefi. Want sonten, sonten wi alamala abi wan fasi, pardon, fa wi e waka, fa wi e tyari unsrefi, fa wi e du nanga un skin. Yu sabi toch, a frow fu mi, luku a e luku yu wan sonten, sonten leki a de sortu yu sabi san yu taki kba. Yu ferstan, efu yu si wan e kenki, dan yu sabi kba o lati a de. Yu sabi toch. Èn wi alamala pasa, misrefi tu. Yu sabi toch. Wi alamala abi wan. Wi alamala abi wan sani san wi e du. San sonten, sonten un no sabi san wi e du. Sowan fu unu wi e krasi yesi. Sowan fu unu wi e hari un nesi. Sowan leisi wi e prei nanga un ede. Sowan fu unu e naki nanga un anu. Sowan fu unu e srefi dati nanga un anu. Wi ala sortu sani. Dape, den situatie dati san e waka kon tapu unu toch. Na konfo dape. Ma un no sabi. Solanga wan trawan, solanga wan obiasama no taigi yu taki luku a sani san yu e du. Èn sonten, sonten toch, brada toch. Te yu e du en toch, te yu e du den sani san nanga yu skin toch, yu e firi wan tra fasi. 100% yu e firi wan tra fasi. Ma un no e sidon na pisi dati, omdat sanede, un no e go sidon denki taki, ei, wakti, sanede mi e du dati, èn te mi e du dati, mi e lafu of wan sani e kon na mi ede. Sanede dati e psa? Omdat sanede, brada sisa, kon mi taigi wan sani. Konfo, toch, a kan de iniwan konfo, toch. Konfo na de iniwan, leki fa mi taki, de iniwan ten nanga yu. Èn iniwan ten den teki over na a yorka, den teki a buba over. Ma den no e teki en 100% over. Te yu si a teki 100%, dati taki dan a konfo bari en ede, dan a yorka skoifi, dan a konfo e rigeri, a no e rigeri a konfo, a e tyari a buba now, a e tyari en heri tra fasi. Sonten, sonten a e dansi, sonten, sonten a e taki tongo, sonten, sonten ala sortu sani e psa. Yu ferstan? Ma fosi mi go moro doro, moro fara, mi wani bari ala sma, mi wani fersiteri ala sma san ben friyari so ini den afgelopen dagen. San prisiri nanga den dei, èn den wan san abi siki, wan san na atoosi na oloko, esesi baka na un lobiwan. Èn den wan san den lobiwan gasa baka, mi e kondoleri un alamala, un nabestaanden. Ma elk geval, kon go doro nanga pisi tori. Dan un toch, brada sisa. A sani moi te yu sabi yusrefi. A man switi, a lobi ala, a man switi. Dan te yu e taki nanga yusrefi toch, brada, na moro moi sani. Yu e lafu, yu e gi tori nanga yusrefi. Son sma e prakseri taki, ei, a man disi e law. Of yu e prakseri yusrefi taki yu e law. Ma yu no e law. No, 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 no. Yu no e law. A no law yu e law. Of den yere konfo e taki nanga yu yesi. Efu yu go taigi wan European, taki yu e law. Ma efu yu go taigi wan tra sma, sma taki no, yu no e law. Den taigi taki yu e eigen. Yu sabi toch, den no taki na wan konfo, trawan no sabi, den sabi, ma den no e gebruik a wortu dati. Yu ferstan? Èn dan un toch, brada sisa, a sani moi te yu e kruderi nanga yusrefi, pe yu e si change, èn pe yu e si wondru e psa. Ma yu sabi san na a sani toch, brada sisa, sonten, sonten wondru e psa, ma yu no e gi den konfo a grani, yu no e taki grantangi, mi bigi sama. Grantangi un alamala ini mi oso. Wi e taki, meki Gado grantangi, Gado, mi e taigi Gado, a no a Bijbel Gado yu e taki. Èn dati na wan bigi vergissing san wi alamala, mi no e du en, san so fu unu e du. No. Yu e taigi yusrefi grantangi, èn Nana Tata grantangi. Yu ferstan? Want na den, want yu, mi o taigi wan sani ya, brada sisa. Yu na Gado, Gado na yu. Un no sabi dati no? Yu na Gado, Gado na yu. Den man e taki pe Gado de, Gado de ini yu. Gado de ini yu, brada nanga sisa. Gado de na ini yu. Sanede mi e taki dati toch, brada sisa? Ini ala ten, toch? Dan un yere te mi e taki mi na Gado fu Gado, mi na konfo fu konfo, mi na kaba fu kaba, mi na pofe fu pofe. Bika dati na mi, mi na wan Gado. Èn so alamala na wan Gado. Sanede mi e taki dati? Un alamala kan du sani san den konfo, den sabi san den konfo abi. Dan dati wani taki yu na wan Gado. Ma libisma no wani meki yu sabi dati yu na wan Gado. Want efu yu kon sabi dati yu na wan Gado, èn Gado de ini yu, dan na wan probleem gi den fufuruman. A wan probleem gi den oplichters. A wan probleem gi den kwakzalvers. A wan probleem fu den kerkiman, den politician. A wan probleem gi den. Èn daarom den hamer e taki, no, konfo a no wan bun sani. Konfo na wan takru sani. Ma yu mus luku pe den man e poti a sani dati wan, na Afrika wan. Omdat den man sabi taki efu un brasa san un abi, efu un tan bribi san un abi, den no man poti unu fa den wani poti unu. Den no man control unu. Èn den tyari frede kon ini unu. A so den man disi e lon a grontapu, e tyari frede kon ini unu. Den man e du ala sortu fasi fu control wi libisma. Ma a populasi, manipulasi na moro bigi sani san e psa. Dan brada sisa, fa un de ape de. Noiti trowe yusrefi, noiti trowe yu konfo, Nana Tata, gi iniwan sani san de. Omdat sanede, te yu trowe yusrefi, sonten a tranga fu opo yusrefi baka, puru go, puru yusrefi baka. Èn a sani dati a wan bigi sani fu go wroko nen. Èn daarom toch, brada sisa, son libisma, densrefi no sabi dati den wisi densrefi. Densrefi no sabi dati den tai densrefi, den kroi densrefi, den tai densrefi. Densrefi no sabi. Dan sonten, sonten te den go fesi wan obiasma, dan fosi a obiasma bigin srefi a heri wroko, a heri luku, a obia mus go begi gi den. A obia mus go aksi permisi, aksi ala sortu sani. Fu meki taki a e puru na A kroi san den poti, a wisi san den poti, a blaka san den poti na den tapu fu puru en. Dati na wan bigi wroko tu. Ma den no sabi dati den du dati nanga densrefi, srefsrefi. Na obia mus taigi den. Taki luku so, so, so. So yu du, so yu du. Èn yu sabi san na sani, na mofo tok. A bigin taki. Yu ferstan? Èn dape te yu e gebruik bigin taki tapu yu eigi srefi, èn tapu trawan, èn dan yu no sabi fa yu baka sidon. Yu no sabi fa den konfo sidon ini yu oso, ma yu e feni taki trawan no bigi moro yu, trawan no, a e tyari problem. A e tyari problem. Èn dan wan brada sisa, a moro switi sani tu. Lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, èn arki yusrefi. Arki yusrefi, 100, yu gevoel toch. A eerste gevoel san yu e kisi na 100%. 100%. Dan den man e taki lati didibri e kon du ete, yu taki yu go du wan tra sani. A man tyari en tu, a man e taki, luku no, libisma, libisma meki wortu. Libisma meki someni wortu. Efu yu yere omeni Aisa de, efu yu yere omeni Kromanti de, efu yu yere omeni Apuku de. Brada, te yu go na son fesi den kwakzalvers. Efu yu yere den tongo san den man e taki, efu yu yere den sani san den man e taigi yu. Dan yusrefi taki, ei, san, èn dan den man e taigi yu omeni konfo yu abi, èn omeni kabra yu abi tu. Dan den man e taigi yu taki yu mus wasi kabra. Yu sabi, den man e taki sikiman na lawman tu. Ma den man no sabi taki lawman na sikiman tu. Luku no, brada. Luku no, brada sisa. Mi o taigi wan sani tu. Un mus luku wan sani dya. San e psa nanga. Tide mi o taki pikinso abra kriyoro sma, Afrikan sama. Toch? Omdat san ede, mi o taki abra ala sama. Omdat san ede, wan sani e spelen zich af. San unu kriyoro sma teki furu fu den manipulators san ben beheers unu. Yu sabi toch? Den teki furu, èn un sabi, mi no sabi efu alamala sabi. Geschiedenis is meer, is kon taki, is ongeveer 80, 75% leugens. Geschiedenis. San ede mi e taki dati toch? Omdat geschiedenis, suma skrifi geschiedenis? Na leki a Bijbel toch? Na libisma ben srefi. Èn efu yu no ben de dape, yu no sabi. Dan den man kan skrifi iniwan sani, luku a pisi now fu a feti now, san e psa. Amerika e taki, den man bom Iran, toch? Den man bom Iran, Iran army, ala sani den man vernietig. Den man trowe omeni bom, Israel trowe omeni bom. Den man taki ala sani vernietig. Bam, bam, Iran e sutu raket go gi den man. Raket fadon na ini Israel, Israel taki no wan raket no fadon, un teki alamala ini beslag. Un sutu alamala trowe na loktu. Un sutu alamala trowe. Dati na den man verhaal. Dati, ya, dati tu na den man verhaal. Na wan geschiedenis dape. Israel sutu ala den raket san Iran sutu go na den tapu. No wan no fadon, alamala fadon na tra presi, den man sutu den na loktu, panya den. Ma te yu luku now, bepaalde nieuwspresi, dan yu e si omeni vernietiging den raket san Iran sutu go na Israel. Anga den raket san Iran sutu go na den Amerikan basis. Dan yu e si na wan geschiedenis dati, den man o skrifi en, geschiedenis, ya, disi, dati, dati sa. Dati san e psa. Te yu e luku a sani bun, san leugens. Leugens. A president e taki, ei, un meki wan deal. Iran e taki no, un no meki no wan deal. Fa? Leugens. Dati mi wani taigi wan sani dya ini a sani disi. Geschiedenis san un yere san pasa ini a slavernij. Toch? 75% of kande 90 of 80% leugens. Sma wani, libisma wani manipuleer ala sani. Ini ala sani wan manipulasi de fu meki taki sonten fu meki trawan feti nanga densrefi, meki trawan kisi atibron nanga densrefi èn prati libisma. Want efu luku a geschiedenis fu Sranan, den Afrikan, èn den e yere taki yu abi weggelopen slaven, den man e kari densrefi, tide van de dag den man e kari densrefi Maroons, Èn dan yu de kari den wan san e tan krodi ini keri, Saramaka, ini keri, Para, ala sani, ini Paramaribo. Fa den kari en baka? Fa den kari en baka, Saramaka? Foto, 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 Kriyorosma. Maar wan lei dape. Wan sani sani tu. A geschiedenis taigi den man taki, taigi unu taki, den man na den ben bigi tranga man, dan den man disi lon gwe, èn den man no wani nyan a sla, a katibo, dan den man no, dati tru. Ma den man go taki now, den man tyari wan verdeling kon tussen un brada nanga un sisa. Want un alamala na wan presi un kmopo, Afrika. Afrika, dape un kmopo. Ma tide na dei, yu moro bun, den Marron moro bun dan den fotoman, den fotoman moro bun dan den Marron. No, no wan fu unu no bun moro srefi. No wan fu unu no bun moro srefi. No wan fu unu. Un alamala na wan. Un alamala, un afo afo kmopo Afrika. Na leki fa den Indi, den man taki, den Hindustan kmopo kon na Sranan, contractarbeiders. Yere no, contractarbeiders. Un si a contract, un sabi fa contract teken. Un sabi pe den man disi go teki den Hindustan. Fa den man teki den Hindustan kon na Sranan kondre. Den man skrifi so, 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 so. Èn moro furu den man san ben kon, ben de sma san farmers. Poti sama. Yu denki den bo pai den sma disi? No, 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 no. Den man kon leki slaaf na ini Sranan kondre. Leki slaaf, leki den blakaman. Ma den man, san den man du? Leki fa den man bigin pai blakaman, a so den man bigin pai den Hindustan tu. Wan slavernij ben afgeschaft kba. Den Sneisi, fa den Sneisi kon na Sranan? Fa den Yapanesi kon na Sranan? San mi wani taigi un, brada nanga sisa. Geschiedenis. Na san libisma wani sabi, wani meki un sabi, den man e taigi unu. Na soso prati unu. Èn meki un denki taki un bun moro trawan, ma un no bun moro no wan fu un alamala, na tata meki un alamala. San mi wani tyari kon tide, brada sisa, na tongo. Te wan konfo e bari tapu wan kriyoro sama, a e taki Apuku, a e taki Kromanti, a e taki Yaw, a e taki Fodu, a e taki ala sortu tongo a e taki. Ma te wan Hindustan san kmopo a India, te den konfo bari na wan sortu konfo, a Hindustan. Te den Sneisi konfo bari tapu, a Sneisi e taki. Te den Yapanesi konfo bari, a Yapanesi e taki. Ma dan fa dan wi kriyoro san kmopo Afrika, wi e taki ala sortu tongo? Un no man ferstan unsrefi. Efu mi snapu wan Apuku bari, Apuku fu mi no waka doro, mi no man ferstan san e psa. San ede? San na a tori dape? Dan mi o taigi un tide san e psa. Wan luku tu, brada sisa. Yu e yere ala sortu geschiedenis, ala sortu sani. Toch? Ma na gewoon simpel law sani san unu kriyoro sama mus sabi. Wan mi o bari un den Sranan sama san e lon go na Afrika, san e taki den go na den Afrika fu go sreka den. Want den no e fertrow den sma na den obia sama na Sranan, den kwakzalvers. Mi no e, fa mi e taki a sani? Mi no e neem den kwalijk. Omdat san ede, furu kwakzalvers de na Sranan. Furu ini wan bepaalde jaartijd, somen obia kampu opo, somen man e kari densrefi anga uma e kari densrefi obia saba. Ma ze zijn allemaal kwakzalvers. Alamala kwakzalvers. Van de ene naar de andere. En de allermooiste fa den, mi o taigi un tru fa a de, mi no e go a sani. Anga sweri den e wroko. Anga sweri, puur sweri. Fa yu kan de, yu wani wroko, dan bam, mindri a wroko yu e tapu, yu taigi den sma yu no wani wroko moro tide. Fa? Yu no ben wroko, a wroko no basi srefsrefi, niet eens half a wroko yu e taigi den sma, no, un kan go a oso. Te den sma de, yu no wani taki anga den sma, yu e luku den sma anga skeri ai. Ala so, pe wan obia sama san na tapu a grontapu e du so wan sani. A no kan. Dan wi o go tapu a tongo sani tu. Luku. Den man taki, a geschiedenis taki, Den Srananman, den Afrikaman, Afrika sama, den Krioro na Sranan. Den kmopo na pe den man taki san mi denki West Africa. Na Ghana, na so, na so. Ma mi o taigi wan sani dyaso. Na a tori na wan lei tori. Sanede mi e taki a wan lei tori? Omdati efu yu luku den tori san wi e taki toch, brada sisa toch. Te konfo bari un tapu. Mi fa mi taigi, yu abi Apuku, yu abi Kromanti. Yu abi, mi no man kisi den konfo nen, Lowangu. Yu abi ala sortu e bari toch, na un tapu toch. Dan un mus sabi taki, ini Afrika yu abi verschillende stammen. Èn na so den man piki den stammen, den man go du san den man du, mi no sabi fa den man kisi den sma disi. Dan so yu abi taki verschillende stammen, den man moksi kon samen. Poti a boto èn gwe. Èn den konfo, dan un sabi konfo a yoka, son konfo a yoka. Son konfo a yoka. Kon poti son meeste konfo a yoka. Yu ferstan? Dan den tongo dati toch. Dan den ala sama, ala den stammen moksi samen ini wan patu. Kon taki den man bori en ini wan patu. Ini wan patu den bori. Ma wan tongo de san den alamala man ferstan. A no Sranan tongo, yere brada. Wi e prakseri Sranan tongo. No, a no Sranan tongo. Wan tongo de san den taki ini a patu. Den alamala e ferstan a tongo dati. Ma a tongo dati mi no sabi. No, Titi no taigi mi a tongo dati ete. Yu ferstan? Èn a tongo dati, omdat sanede mi e taki den taki wan tongo, wan tongo de san den alamala e taki. Omdat sanede, ini yu oso, yu skin toch. Yu abi Kromanti, yu abi Apuku, yu abi Ingi, yu abi Aisa, yu abi Luwangu kande ini yu oso, kande mi e taki. Dan yu mus sabi toch, a Aisa e taki en tongo, a Luwangu e taki en tongo, a Kromanti e taki en tongo, èn a Apuku e taki en tongo, sortu wan moro de? Yu abi no sabi. E taki tongo. Fa den man e kruderi nanga densrefi? Want efu wan tongo no de san den man e kan kruderi nanga densrefi, dan den man no man, a oso fu yu o de bruya oso. Want ya, efu yu abi wan Sneisi ini yu oso, yu abi wan Yapanesi ini yu oso, yu abi wan Kriyoro, yu abi wan Ingi, suma de moro? Yu abi Yapanesi, kande mi kan dati kba. Ini yu oso, ini wan oso. Kon taki wan oso. Den alamala e tan ini a oso. Fa den man ferstan densrefi? Na anu taki toch. San o psa? Den man o meki wan tongo, wan tongo o meki, wan fasi o meki, tak' den man man ferstan densrefi. A so a kon na ini na a pisi tori fu den konfo. Nana Tata toch. Un no meki grap, un bribi ini a Nana Tata. Furu sani san unu no sabi, san pasa, san de. Toch? En daarom toch, efu wan tongo no de san den konfo ini yu oso no man ferstan densrefi toch, dan fa den o tyari yu, fa den o begeleid yu? Want efu a Ingi si so, dan Ingi go tu kruderi nanga den konfo fu yu, taki luku no so, so, so. Fa un o tyari un asi, fa un o tyari un pikin. Want un mus sabi taki, te sani e miti yu, koloku anga krakti, koni koloku anga gesontu san e waka kon miti yu, na den konfo fu yu e tyari dati kon. Den konfo e sorgu taki yu e feni wan wroko, yu e nyan, yu e dringi, koloku e waka kon, yu gesontu. Den du dati. Den alamala e span anu kon makandra e yepi yu fu du ala sani. Efu wan e tyari so, a trawan e tyari so. Wan e meki dresi, wan e wasi, meki pikin wiri, wan e du ala so sani. Èn a tongo toch, brada sisa, na wan sani san sonten, sonten yu kan si tu na ini Sranan kondre. Yu abi den Okan, Saramaka, den Matawayers, anga mi no sabi fa den kari a trawan, den sani mi taki meki Dyuka of san, mi no sabi. Te den sma dati miti toch, den alamala e sabi den tongo toch. Ma dan a poti tongo san den alamala man ferstan. Te wan Saramaka miti wan Okan, a e taki, den feni wan fasi taki nanga densrefi. A no so? Na Ingi, te a Ingi miti wan Okanus, den feni wan fasi fu taki. A no so? Te mi e taki Sranan tongo toch, a no so? Daarom mi wani taigi un wan sani, brada sisa. A libi fu unu toch. Un mus luku bun na Sranan kondre, un mus luku bun na Amerika kondre, un mus luku bun na tapu a heri grontapu. Ya, ala so bevolking. Ma te yu kon, den alamala e taki wan tongo san den alamala man ferstan. Oké. Ma na unu kriyoro, te konfo e bari un tapu, a Apuku, a Kumanti, a Luwangu, a Fodu. Dan wi e taki taki fa, so yu wan tongo no man taki. San na a pisi tori dati? Omdati a defrenti stammen, dorpu kon miti wan oso. Feifi dorpu de ini wan oso. Na mi oso dyaso, a buba disi. Ala dorpu ini en. Ala sabana ini en. Yu ferstan? Ma den alamala e ferstan densrefi. A e ferstan densrefi ini den fasi. Èn daarom a sani dati na wan pisi wondru fu unu. Omdat sanede, te wi e luku den trawan toch, den tra ras, a no trobi, den alamala e kruderi na ini den eigi tongo èn taki. A Hindustan, a Yapanesi, a Sneisi. Ma yu sabi a sani toch, brada sisa. Unu toch, unu e warderi unsrefi, èn poti unsrefi na a bun fasi, èn tyari unsrefi na a bun fasi. Un altijd wani du sani èn taki sani fu broko unsrefi. No. A sani dati na san libisama poti na ini unu. Poti èn ankra na ini unu, èn te nanga dei tide yu abi kriyoro, voorouders kmopo na Afrika, wani taki bigi, wani taki moro, taki den moro bun dan trawan. Luku toch, mi o taigi yu wan sani, luku dya na Amerika, hè, pe mi de, na New Jersey. Wan yuru euro, wan wetiman dyaso toch. Yu sabi fa den kari wan blakaman dyaso? African American. Wan Afrika Amerikan. Ma fa den kari densrefi? Caucasian. Den man noiti o taki den man na European American. No, den no wani. Omdat den man wani taki, dya kondre disi na fu den. Yu a no fu dya. Ma na wan manipulatie dape. Wan aksi den, sowan e taigi yu taki, ei, mi na, mi p'pa ben de, mi granp'pa kmopo, mi afo kmopo na so, so, so wan presi. Den taki en no. Sowan fu den, ma no alamala. Omdat san na wan manipulatie, want den wani meki yu sabi dati den moro hei moro yu, den moro betre dan yu. No. No, no, no. En a geschiedenis, toch? Dan mi e taki toch, a geschiedenis na lei. Yu ferstan? 80, 90, 75% na lei. En a tori fu Afrika toch, brada sisa, a wan lei. Fa den man tyari un kon dyaso. Fosi mi ben prakseri, fosi mi no ben lobi den European srefsrefi. Mi no ben lobi den srefsrefi. Mi ben hati den sma di so dano mi ben abi. Ma di mi kon ferstan èn leisi taki son sani na mi brada, na mi sisa, na mi tante, na mi omu gi mi weg. Seri mi, kori mi, manipulate mi. Mi afo, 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 afo. Dan tide na dei, mi ati e bron tapu den. Yu ferstan? Omdat san ede, dan wi e si toch, a heri geschiedenis de taigi unu taki a den wetiman, a den European, a den European, a den European du so. Ma na wan lei. Ala sani no tru san pasa. Èn den man e taki den Afrika seri un, seri Afrika tu Afrika. Dati de trutu, ma wan tra sani de na en baka tu. San den man e skrifi, san den man e taigi unu. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom un mus luku bun nanga manipulatie. Te wi e waka go na den obiakampu, te yu e si obiaman e kon anga uma, e taki tongo nanga unu, e suku drai un ede. Èn daarom mi e taigi un altijd, brada sisa, te wi e go na kampu, opo un ai, opo un yesi, opo un noso, èn taki. Luku wan, yu kan luku, dan yu sabi fa a sama pululu de. Want den bigi sama fu yu, te yu waka, te fosi yu waka, den o taigi yu fa yu mus waka. Èn yu mus arki yusrefi, yu mus bribi ini yusrefi. Yu doro ini wan kampu, dan yu si sma e sidon, e gi tori, e lafu, e dringi sopi, e smoko sigaret, e smoko sigara, karta e plei. Yu kan go na yu oso. Want is een rommel daar zo. A wan rommel. Omdat zij de toch. Obiakampu, trutru obia. Iniwan obia sama sabi taki. Èn a tra sani tu, te yu go, dan yu si omeni taki, omeni fa den kari en, omeni handlangers de. Yu kan go na yu oso tu. Yu kan go na yu oso tu. Want a pe te yu go, yu o kisi wan lijst. Èn a fa den kari en, a rekening fu yu, a bankrekening fu yu. A moni san yu no abi na en tapu, a no a sari. Yu mus go opo, yu mus go teki wan lening. Yu mus go teki wan lening, want yu mus go pai gi ala, efu a man 20, fa den kari en, bakasi of kasasi, of fa den kari a sani. Den handlanger fu a man. Dan alamala mus kisi moni. Dan alamala. Brada sisa, mi o taigi wan sani. Luku. Yu leki konfo. Èn unu Afrikan san mopo Afrika. Sonten wi e prakseri unu na moro den bun sma san abi konfo. Toch, san konfo e bari tapu ede. Omdat wi e prakseri unu na enigste wan. Yu yere den man e taki, libisma mopo fu blakaman, fa den man du sabi? Den man taki DNA, san na DNA, san na disi dati? A no libisma meki a sani dati. A no den fende uit a sani dati. Den man taki a na 100%. Mi o taigi wan sani. Mi sabi wan sani. Taki Afrika no den fosi sma ben de tapu a grontapu. Mi sabi. Omdat zij de, efu un volg a Bijbel, a Bijbel bun toch. Pe wan bigi lei de toch. Pe den man taki, na Gado fu den meki wan libisma nomo tapu a grontapu, dati ben de Adam. Ma den man kon, Gado fu en taki no, Adam, efu wan de a no bun, un mus tyari wan sma kon, dan Gado teki wan repsu. Dan meki wan umasma. Ma dati taki na so den man vermenigvuldigen. Sanede Gado no meki, sanede Gado no meki furu libisma direct? Man nanga uma direct. Sanede a teki wan repsu? Sanede den man taki a sani dati toch? A wan manipulatie dape tu. Omdat den man wani sori taki den manengre moro tranga moro umasma, èn dati umasma e mopo fu manengre. A wan lei. A wan lei dape, mensen, 100% no leugen. 100%. Dan den tu sma dan meki pikin, Kain nanga, fa den kari en, Kain en, mi no sabi fa a trawan na in ieder geval. Dan a trawan kiri, Kain kiri Adam no, Eva no, fa den, no, Kain no kiri Adam, Kain kiri wan fu den. Mi no sabi fa a man no. Kiri en. Dan a lowe go nanga kondre. A yere, a lowe go nanga kondre. A feni libisma trow nanga omeni frow dape, meki pikin. Fa, pe den sma dati mopo? Tu, wan sma ben de, wan kon baka, tu kon, tu, tron fo, trawan, a wan kiri trawan, den luku a sani toch. Den si na heri, ini a heri Bijbel. Didibri ben de waka, den man bigin, den man de pas a Gado meki den man. Ma den man abi wan instinct fu kiri sma kba, dati betekent a Gado meki. Meki didibri kiri wan de. Mi e lafu. Omdat na echt, na echt, na echt wreed toch. Fa den kiri kan kon wreed so? Yu meki, pas yu meki libisma, dan yu meki sma kon, libisma kon wreed so. A no kan toch. Dan wi e si taki a sani dati na wan bigi lei, na wan manipulatie. Dan mi wani taigi unu, a sani fu unu, a tongo fu unu, Kmopo furu Afrika kmopo kon na Sranan kondre. A wan leugen. A tori no taki na fa a mus ben de, fa a de eigenlijk. Un no mag sabi. Un no mag sabi a sani srefsrefi. Dan den man e taki, den man wani singi, boto kmopo fu Afrika, wan lo sani, un poti a un ede, èn den kari, fa den man e kari a boto, den man abi a nen fu a boto. Na a no wan boto nomo kmopo fu Afrika kon na Sranan kondre. Na omeni boto. Na omeni boto kmopo Afrika. Yu ferstan so, brada sisa? Ma den man e singi abra, den man e taki abra wan boto nomo. Hoe dan? Hoe dan, mensen? Fa? Fa? Dan mi e brada, sonten wi fu sidon èn denki. Ma san mi wani taigi unu toch. Ala den leugens disi, yu no mus go kisi atibron. Yu mus libi den. Èn libi fu tamara anga tra tamara. Èn suku taki yu no e go ini a geschiedenis san yu e firi taki a no wan tru geschiedenis dati. A wan bigi lei. Ma yu sabi san tu, brada sisa. Libisma lesi. Wala, ma na sonten mi lesi tu. Mi srefi lesi son leisi. Ma mi now, mi e denki tru, omdat a tori tide san mi e taki fu unu, abra den tongo san den konfo e taki, fa a kon taki unu kriyoro, Afrikan, te konfo e bari un tapu, a fu buku kon, a buku taki mi ganga fata kopesyen ge, mi hanglo fanu. Kromanti taki ha shaka makutu fen tete. Kantasi taki enki yako, na da den kuputo fen shef, na mi haka. A ingi taki, mi taku a seke be tanga, mi hangu a shina fana koto fen shef tete taki mi akwa, na ne a tiki tundu shena na, unkuluku tata shena. Ala dati efu yu sidon, dan yu na kriyoro, ma mi na kriyoro. Mi e taki den tongo disi, yu e luku mi taki san e psa. Fa mi no man ferstan yu? Na a moi fu en, omdati un mu opo kon den bifo, den bifo, den bifo sama fu unu. Un no mu opo alamala na wan dorpu. Un mu opo a verschillende dorpu waka kon. Èn dan un miti, dan un kon ini wan patu. Dan un tyari wan, un alamala tyari wan sani fu un kon, un dorpu kon. A disi waka anga wan fodu. A dati waka anga wan apuku. A dati waka anga wan kumanti. A dati waka anga wan luwangu. A so den alamala kon, dan den e bori a patu kon. Dan den e bori a patu kon. Èn daarom toch, brada sisa, un libisama, toch, te mi e taki no, un libisma, dan mi e taki ala ras, toch. Wi abi furu makti, bun makti, anga takru makti. Te mi taki takru, san konfo yorka kan du fu du trawan ogri. Ma te yu teki a wan sani, na tata wan dati yu mus teki. Èn yu man ferstan yusrefi, dati na a belangrijk sani toch. Dati yu man ferstan yusrefi, èn waka yu pasi. Èn dan yusrefi e si dati, want furu libisma, brada nanga sisa, ala ras, den libi e go gevaarlijk switi, gevaarlijk lobi fasi. Alamala un libi kan go waka moi fasi, wi alamala. Ma sonten, sonten, den wan fu unu san ben de bifo, bifo unu of bifo unu, du sani nanga den eigi brada nanga sisa, leki fa den luku a sani san e psa, sonten, sonten. Na sani san den waka kon fu kmopo te Afrika kon, na sani dati de ini den. Den abi takru fasi ini den, anga den eigi brada, den eigi mma, den eigi p'pa. A sani dati no man kmopo. Son libisma abi en kaba ini den, fu soso manipuleer, fu soso du trawan ogri. A no trobi san yu abi, a no trobi san yu e du. Wan lawlaw sani, den kan kisi atibron, èn den naki panya, den naki so, den meki siki, ala so sani. Dati na, den man e taki, Ingriman taki na, fa den man taki, den man taki na a fasi fa a libisma sidon na so a e du. Den man lobi taki, pardon mensen, mi dringi watra. Den man taki a natuur. Wi libisma na noti nanga te maken nanga natuur yara. Wi libisma na wi libisma. Te wi e taki na wi e taki. A no a boi e taki. A no a fisi e taki, a no a sneki e taki, na wi san abi tu anu nanga tu futu, a wi e taki. Un no kan poti a schuld tapu a dagwe sneki, of tapu a tigri, of a lew. No, no. Ma ala ten un wani taki na a sneki, na a fisi, na a bon. No. A bon kan snapu dape. Ma ondro a bon, of ini a bon, wan kromanti dape, wan bakru dape, wan leba dape. Solanga yu no go waka go na bon, go taki, go aksi. A bon dape e luku yu gewoon. A kromanti dape e luku yu gewoon. A fodu e luku yu gewoon, a bakru e luku yu gewoon. Ma te yu go aksi en taki sani, dan sani o pasa. Èn dan un brada sisa, un luku a sani fini na unsrefi. Unu, ala sani san wi e yere, na leki yu e yere sma e taki kromanti toch. Dan yu luku ala den sma, te den kon dan den prei kromanti tongo taki toch. Ma te yu kon, kon gi wan voorbeeld. Robi kon, Robi e taki wan kromanti tongo. Èn den na bepaalde woorden a e taki. Dan yu si Gile e kon. Den sani san Gile e taki baka san Robi e taki. Wan tyentyi no de. A wan verhaal van de begin, a bigin go na a kaba. A sem verhaal Robi e taki, a sem verhaal Gili e taki. Ma dan yu luku son leisi, yu e yere ala te den doro, dan den ala so ba, te mi nanga Robi e taki, mi e taki fosi, dan Robi e taki. Ma te yu si den sma disi e kon, den zogenaamde konfo san e bari, ala den man e taki door elkaar. Dan yu e aksi yusrefi, san den man e taki? Fa den man e ferstan densrefi? No, den no e ferstan densrefi, a soso nonsens den e taki. Te yu e meki taki den bigi moro disi, te yu e meki taki den kan bari moro tranga, e taki ala sortu nonsens. Want te kromanti e kon, a wan tori, a man e kon bari, o fa. Dan a kromanti taki, a mi de o. Fa ala sani e waka bun, fa ala sani e waka, ba. Yongu, tra esde mi go a waka so, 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 so. O, dan fa a ben de? Ma a no so den man disi, a no so, te wi e luku, un mus luku san bun, brada sisa. Èn un gebruik un ede. Un gebruik un ede, brada. Èn un luku bun. Èn denki gewoon taki te yu e taki nanga yu m'ma, yu p'pa, yu brada sisa, un no e taki door elkaar. Un no e taki door elkaar. Yu e gi m'ma tori, yu m'ma e arki. O, san? Dan san yu du dan? Ya, mi ben go so dan disi dan. O, ma yu no e, un no e, a dati den man e du. San dape? Lawman. Gekke. Gekke mensen. Puur gek. Puur nonsens. Den man go a talia. Den man go a talia. Want talia abi den fanowdu. Mensen, talia abi den fanowdu gevaarlijk. Want talia o meki moni. Talia o meki moni, brada. Èn wan tra sani mi wani taigi brada. Leki fa mi taigi un brada taki, unu kriyoro sama, un no go a Afrika go suku yepi. Efu yu wani go, dati a yu zaak. Omdat sanede mi e taigi un dati toch. Unu na wan moksi patu. Unu na wan moksi patu. Èn den sma now unu de. Kon taki a Apuku tongo, yu go Afrika, kande yu no feni a tongo dati. Ma den man, Apuku mopo Afrika. Yu no, a fodu mopo a fodu kondre. Kande yu no miti wan sama, wan inki sama fu a tongo dati. Dan fa den o man wroko gi yu? Efu wan kromanti e bari, dan yu go wan obiasama na Afrika, dan a man no e taki a kromanti tongo, a man no man yepi yu. A no man yepi yu. Dan fa yu o go na Afrika fu du yu nowtu san yu abi na den. Ofa. Mi no e taki dati den man no man yepi, no, den man no man yepi yu, brada, yu o kon baka, yu o sidon nanga fuka. Den man o wasi yu, den man o du ala sani san yu aksi den fu du. Ma a tru wroko, den man no man yepi yu. Wan kiri fodu, yu go na Afrika, fu meki den man yepi yu. Na fodu kande no e waka tapu yu srefi. Na kiri fodu srefi no de tapu yu, dan yu e go Afrika. Ofa. San yu e go du dape? Omdat yu si a man e dansi tapu faya, a man e meki moni, a man e tovru moni. Un sabi fa a man e tovru a moni? Un sabi san a man e du fu tovru moni kon? Brada, sisa, un mus de voorzichtig fa un e waka. Want yu o go Afrika, dan a dya ini bari. Sonten a man no man taki na a tongo, a Kromanti tongo. A Luangu, a Loko, bari. Ofa. A na Dumakama. Na bakru waka kon, a bakru taki: "Hei, ofa, hoe gaat het met je? Ben je gek in je hoofd?" Of a taki wan tra sani, prei taki wan, e taki wan tongo. Want dan pe yu kisi a bakru. Dan kande sonten a bakru, kande efu a tan moro langa dape ini a kondre, dan a adapt a tongo fu den sma, dan a taki den sma tongo. Ma a o law den. Yu ferstan? San mi wani taigi un tu, brada, sisa. Na den tongo san wi e taki, sowan fu den kande no e bestan moro. Èn furu tongo de na Afrika san unu e taki. Efu mi go Afrika, mi ben taki Luangu, mi no man feni a dorpu kande srefsrefi. Kande den sma san ben de bifo, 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 e de, kande sonten, kande wan de of tu, wan pikin grupu de, ma kande a de tranga feni den. Want mi no sabi pe a Luangu dorpu de. Fa den ben kari. Tide den man kari, den man meki omen, den Europeanen tyentyi omen nen na Afrika. Di den verschillende nen. Ma di mi afu mopo, a wan tra nen a ben, a nen srefi ben de. Fa den ben sabi a dorpu fu den. Ma tide na dei, fa? Èn daarom unu te wi e waka, toch? Te wi e waka. Na leki mi ben si taki wan man mopo fu Kromanti fu Afrika kon na Sranan. A man srefi skreki taki a tongo e taki a Sranan tongo. Sranan e taki a tongo dati, wi e taki Kromanti. Yu ferstan, brada, sisa? Èn daarom toch, efu un go Afrika, dan un mus abi bun koloku, un feni wan sma san man, un feni wan den stam pe den konfo fu mopo. Luku a tra sani san den man taki. Den seibi Kumanti mopo Afrika. San den man e taki abra san dati? San den man sabi abra san dati? A geschiedenis, a no wan lei geschiedenis. A seibi Kromanti sani. Den man, luku. Libisama toch. Te yu wani sabi abra konfo. Fosi sani, fosi, bifo sani fu konfo. Nanga konfo, nanga konfo mus taki. Te konfo nanga konfo taki. Wan sonten yu si sama e taki bla, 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 bla sani over disi dati, over konfo. Pe den e feni a geschiedenis dati? Mi bai si mi sidon dya, mi e meki bigi. Mi leri mopo a konfo, mi leri no mopo a libisama. Mi leri mopo a konfo, mi obia leri mi. Mi e meki bigi, mi e taki bigi omdat sanede. A dape a leri de fu konfo, a no de a libisama. Libisama no sabi konfo. Libisama no sabi sani. Yu yorka no sabi sani, no sabi, no abi koni. A konfo abi koni. Te yu e kon te yu e bla. Na mi tante leri mi, na mi granmama leri mi, na mi granpapa leri mi. A san a kon si, dati a e leri yu. Ma san de trutru ini a dungru, a no sabi. Te yu si wan konfo e kon e masi wiwiri, A e taki hambaki e seki mi. Mi tata fu en ben tyo, mi angula. Mi nana da kon boso kata fu en ben wan siki. A nana gi en mi mama. Mi angula kon a okotoko sende kame ati. Nani na dodo kebe. Dape a e taki mi kmopo a kondre kon, mi kon kon sidon kon poti mi sabi, mi waka na a fasi fa mi waka, mi e siki, mi e sreka a watra disi na a fasi fa nana tata poti mi, taigi mi fa mi o poti en. A dati a e taki. Dan a e kari ala den wan san ben de bifo bifo, a e kari ala den wan san kon na en baka, un kon poti un anu kon sreka en. Un tyari un sabi kon poti. Dan sonten sonten yu e sidon yu e sreka wiri. Ma yu no sabi leti a e sei wan oli e diki dape. Kande leti a e sei yu no si srefi taki den poti pikin santi go ini a watra fu yu. San yu no man si bribi. San yu e si bribi tu. Ma san yu no e si bribi moro, omdat san ede. Furu sani san de, san unu no sabi. A yorka no sabi. Na san den konfo e kon taigi en, a dati a sabi wan. Want efu den konfo mus kon taigi a yorka ala sani san den e du, dan a yorka taki mi no abi fanowdu, want mi sabi ala sani san wan du. Yu ferstan? Sabi de na ini den konfo. Sabi no de ini yorka. Yu yere mi e taki, o, un mus go kari a kra. Un mus go kari a kra, un mus go kari a, den man abi ala sortu wortu fa den man kari a yorka fu yu. A no a yorka den man e kari, na a basi den man e kari. Na a man san e basi a oso, na dati den man e kari kon, na dati e kon taki ini yu anu. A no a yorka fu yu, bika a yorka fu yu no a sabi. Efu den konfo no taigi en wan sani, a no sabi noti. No. A e luku, a e taki, ei, mi o du dati. A konfo taki no, yu no mus du a sani dati. San yu o go du a sani dati? Fu san ede? Ya, ma mi wani du a sani dati. A konfo taki no. Ya, mi o go du toch. Yu kan go, dan yu o si o psa nanga yu. Dan sonten sonten den fon yu. Ma winsi fa den fon yu toch yu e go du. Na leki fa mi e taki, ga dat niet doen, doe dat niet, raak dat ding niet aan. Yu mma teki wan soso, e trowe gi en, taki bam! Yu luku yu mma, yu mma drai baka luku, yu go klasi a sani. Dan yu lasi, yu mma teki wan tiki e naki, bam! Of yu mma teki a bel. Mensen, san mi wani taigi un toch. Wi libisama, toch, te yu kon tapu konfo, toch, den konfo tongo, toch, un wani meki taki, son sma wani meki taki na tongo na bigi sani. Te sama e si mi e taki tongo, ik ben groot. No. No, no, no. Luku, yu e si furu sma e kon, e sori, na Afrika tu, na srefi san na Afrika. Den man e kon, den man e dansi na faya, den man e abi a tyoso pe a tyoso e drai, a sweri, na wan sweri dape, mensen. Mensen, a sani dati a sweri. A sweri dape. Pe a tenti, a tyoso, anga sani e drai, lontu, brrr, brrr, lontu, te den man opo en puru, yu e si wan sneki, yu e si doifi, yu e si ala popki, ala so. Na sweri. Is puur sweri, mensen. A sani dati san den man e sori. A moi sisi, hè? A tenti e drai, no wan sma no e drai, neks, neks. A bigi sani, hei sani, e drai tu, no wan sma no e, a sani e drai. A moi, hè? A man aksi wan sani. Mi no si noiti. Sranan yu e si, den man e du ala sortu sani. Nyan grasi, dansi grasi, broko batra, ala sortu sani. Ma yu si oiti pe wan sma sori, wan obiasma, wan kwakzalver sori. Pe, want wan kwakzalver wan e du den sani dati. Wan kwakzalver sori taki a e puru wan yorka tapu wan sma. Èn dan yu si a yorka kon taki. Mi si wan sma ben du wan bakru wroko na tapu a video. Ma a wroko dati mi e keur af. Omdat san ede, a bakru no kmopo tapu a sma. Yu no e gi a bakru opdracht taki kmopo uit wan libisma. Yu e puru na bakru tapu a sma. Hari en puru, of san, fa yu e du en. Ma yu no e taigi en taki a mus gwe. A bakru taki, ai, mi e gwe, mi e gwe, mi e du. A no e gwe, a na kon mi de e prei nanga yu. Oiti yu si. Mi mma taki a si pe pranasi sma grabu wan yorka tapu wan sma. Dan yu si fa a yorka e opo a sma stampu. Brrr. Luku, dan yu si tra man e bari kon kon yepi a tra obiaman. Dan si den man tackle a yorka. Mi man taki a si anga en eigi ai. San mi si, mi si san mi du. Oké. Un libi dati. Ma ooit un si pe wan sma puru wan bakru. Den man, den kwaksalver so taki pe den puru bakru tapu sma. No san den sori yu. Pe den dansi tapu faya, pe den nyan batra, pe den nyan kron faya. Ala den sani dati. San na den sani dati? Mi o taigi wan sani, mi dyaso. Mi no teki faya poti ini mi moni, ini mi mofo. Mi no teki broko batra poti ini mi mofo fu nyan. Mi no teki nefi sutu misrefi. Èn sori fa, no, mi no e du a sani dati. A sani dati na talia, e sori talia. Sori mi fa yu puru wan yorka, sori mi fa yu hari wan yorka puru tapu a sma. Dan mi e taki ai, yu bigi ai, mi e gi yu a grani. Ma te yu e kon sori mi fa yu e meki moni, mi mus go fende uit san yu e du, mi mus go a berpe, mi mus go a busi go teki wan bakru, wan yorka, mi taki ei kon, mi abi fanowdu, kon meki mi meki moni. Mi kan du dati. Ala sma kan du dati. Ala sma. Maar de gevolgen kan je schijten. Yu sabi toch? Maar sori mi fa yu e du den sani dati, leki fa Karamba, meneer de Karamba, na Afrika, na Senegal. A e du sani san yu kan si san a e du. Ma un no man fertali a taal, want a e taki a taal fu den. Mi fergiti fa den kari a taal. A man dati, mi e gi a man a tomo. Mi si wan trawan pe wan Indonesian man, mi no sabi efu na Indonesia of Vietnam man. A man puru wan hebi, wan wisi tapu wan prasi. A man taigi den sma un diki dya. Di den man de, a man taki wakti, a e lon, a e lon. Dan den man stop diki, dan den man go diki baka. Dan a man taki wakti, a e lon, dan a man du wan sani, dan a man naki wan tiki go, dan a man fasi en. Dan a man taki un diki dya, a de leki dyaso. Di den puru en, dan yu si a sani e mopo. A wisi. Dati na sabiman dape. Ma den law san den man e du a Sranan. San den man e sori tapu YouTube. Un mus tapu den sani, un tyari den sani go a talia. San den go a talia. Want dati a no sabi. Want ala sma kan du den sani dati. A sweri wan yu mus abi dan yu kan du den sani dati. Sori mi fa yu e puru wan yorka. Fa yu e du wan fodu wroko. No sori mi pe yu e wasi sma fodu watra. Pe yu e wasi sma, pe sma e kon dansi fodu. Ma mi wani si a lala fodu doro. Pe yu e kari en kon. Pe yu e go a doti. Pe yu e taki a yu meki a opo baka. Dan mi e gi yu a grani. Ma ala sani san wi e du na kometi, na toni, talia sani. Espe talia, un mus go a talia, talia abi un fanowdu. Mi e taki bigi omdat sanede. Wan tru obiasma no sori mi den sani dati. No kon e post den sani dati. Omdat sanede. San obia abi, san obia e du na fu en. A no fu libisma si. Efu den sma san e wroko, san kon wroko na obiasma, wani poti den sani, dati a den. Yu ferstan? Maar meeste geval a no e psa. Yu sabi toch. Wan tru obiaman, un no meki dati psa. Ensrefi no kon taki, ei, un fu di video mi luku mi o du so, mi o du so. No. Mi no du en noiti. Noiti mi o du en. Want mi no e meki reklama so. Mi na no, man no reklama, man no sani. Omdat sanede, brada sisa. Kon foto. Kon obia, kon taki obia. Ini konfo tu. Luku, un taki Robi abi wan apuku san e meki dresi toch. Robi no go sori Gili fa a e meki a dresi. So efu a sori Gili, dati wani taki a aksi primisi fu a bigisma fu a apuku fu en taki efu a kan sori Robi a dresi. Ma san o sori Robi, o sori Robi san Robi abi fanowdu, o sori Gili san Gili abi fanowdu. O no sori en ala. Want a sabi mus tan ini en. A sabi yu no mag sabi, bikasi a no fu yu. A no fu yu. A so konfo e waka. Wan apuku no kan kon taki mi o leri, apuku fu Gili no kon taki Gili mi o leri taki apuku tongo. Efu a kon dati, dati betekent ala dei, ala dei yu anga apuku, apuku mus bari kon tapu Robi. èn go sidon nanga Gili, èn taki nanga Gili a Kuku tongo, èn leri en. Yu sabi o langa a sani dati o teki? Na leki te yu go libi ini wan kondre èn a tongo yu no e taki, o teki yu wan ten fu taki a tongo dati. A so yu mus denki taki, pe yu e yere sma taki, ei, mi e gi Kromanti les. Dan les fu den man e diri 3 maanden of 2 maanden of 3 wiki. Dan den man taki, a yu ben geslaagd, yu e taki Kromanti tongo. A wan lei. A wan lei. A wan lei. Luku mensen, un mus denki gewoon libisma fasi sonten, sonten. Fa sani e go. Un no meki sma manipuleri unu anga ala sortu rasoi. Yu ferstan? Want a manipulasi de fu, mi e feni dati na wan ego sani. Omdat sanede, tongo toch na wan bigi sani. A Sneisi tongo, a Yapanesi tongo, a Ingrisi tongo, a Vietnam tongo, a Thai tongo. Ala den, a wan taki ala tongo san a wan taki, san a wan plei taki ala tongo. Omdati a tongo na wan bigi sani. Want efu a bakru kon dan yu taki Luangu, no, yu o taki, no, Luangu dyaso na wan falsi sani. Ma yu no sabi taki kande na dri wortu of wan, tu sentence, tu regels a sabi. Tu regels a sabi. Èn dan ini den tu regels, èn moksi tra sani kon na wan. Dan yu e prakseri ai na wan Luangu dape. No, a wan kori. Na leki a Kromanti tongo san den man e, a tongo san den man e kari, dati den man e taki a Sranankondre, a Kromanti, a no Kromanti. Den man yere Kromanti e taki, den man teki tu, dri of fo regels, dan den man e poti en nen, dan den man e moksi nanga Sranantongo, nanga Engels, nanga Saramakanan, Aukaans, Matawai, den man e moksi alamala kon na wan. Dan den man e taki, dan yu o prakseri. Want wan Matawai kan kon taki, ei, mi e taki Kromanti, dan mi e taki wantu wortu, dan mi e taki Matawai. Wan Saramakanan kon, e taki, ei, mi na Kromanti, mi e taki Kromanti. Dan mi e taki wantu wortu fu Kromanti, dan mi e taki soso Matawai. Soso Saramakanan. Dan yu o prakseri, ai, na wan Kromanti a man e taki, na Kromanti. No, a wan kori. A wan kori. Èn a de furu. A de furu. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. A no taki taki mi na sabi. Ma san mi abi, mi e gafa. Mi na wan obiaman, wan gaan obiasama. Yu sabi toch, na nana tata leni a buba disi, a obia disi, a leni en. Want tide tamara a buba disi no de moro. Mi e go a sabana. Den konfo san de na obia e gi a den posu. Èn daarom mi e taki altijd. Unu san de, un musu gafa gi un konfo. Efu yu e kisi wan ingi, yu e kisi wan kromanti, yu abi wan bakru, gafa gi en. No syen san yu abi. Want yu sabi te yu ingi bari, na ingi e taki. Yu sabi te a kromanti bari, na kromanti e taki. Te a apuku bari, na apuku e taki. Ma te a bakru e bari, dan yu mus sabi, a bakru e taki Sranantongo. Ma te a bakru e bari e taki kromanti, dan yu sabi taki a wan lei dape. Want yu sabi, na a bakru e bari na tapu. Na en kon altijd na fesi. Yu ferstan? Èn un sabi wan bakru na ini ten a e waka kon e bigin. Ini wan law sani e kon, a e bari kon. Èn dati e sani nanga yu, taki tu pati drai kon fu e bari ede. Dan yu sabi taki na go na wan obiasama, dan yu kan taigi yusrefi na bakru. Na wan bakru dan mi e de. Te yu e si sani e lonlon, te yu e firi sma e waka nanga yu, te yu e yere den kari nen, yu mus sabi dati a wan bakru e muiliki. A no e muiliki yu. A wani meki yu sabi taki na en de aanwezig. Dan yu mus piki en wan, èn te en taki kon un taki, gi mi tori. Yu no abi go na wan obiasama. Te en taki, ei, gi mi tori. Efu en kon e taki wan tori, te en stop nanga nonsens. Te yu no taki no wan tongo, yu no sabi no wan tongo. Mi taki, efu mi e taki Yapanesi, dan yu kan taki Yapanesi. Want mi sabi, mi na yu, yu na mi. Efu mi e taki Engels, yu kan taki Engels. Efu mi e taki Nederlands, yu kan taki Nederlands. Ma no kon taki yu e taki kromanti tongo, of yu e taki apuku tongo nanga mi. No, yu no mus du a sani dati. Yu mus de ernstig, direct. Omdat sanede, brada sisa, a bakru na wan konfo san lobi prei. Treiter, aandacht, dati na a sani fu a man. Ma ini a heri sani san a man e du, a sabi san a abi, a bigi. San a kan du èn san a kan meki kon tron, na ernstig. Ma a enigste probleem san a bakru abi, èn ini konfo de so, no wan konfo no wani meki prati en e sabi. No wan konfo no wani meki taki sma e kon kori yu. No wani meki sma kon kori yu. Èn daarom ini ala ten o bari yu. O gi pasensi, o abi pasensi nanga yu, o bari, o bari. Te yu no wani yere, o tapu yu. Te yu no wani yere, o strafu yu. Èn ala konfo e strafu. No wan konfo no de taki o no strafu yu. Yu abi trawan san e strafu moro trawan, yu abi trawan san e strafu pikinso nomo. Ma ala konfo e strafu. Èn dan, brada sisa, san mi wani taigi un tide tapu a dei disi, dati un kriyoro sama, un na uniek. Sanede mi e taki dati? Un na un speciaal. Sanede? Omdati san de ini un oso, san e bori ini un patu, a no wan stam, a no wan dorpu, a no wan pikin kondre, ma wan lo kondre. Wan lo tongo e taki ini unu. Èn na wan gevaarlijk sani dati un kan taki someni tongo. Èn daarom te sma e aksi mi, mi e taki, yongu, mi e taki Engels, mi e taki Sranantongo, mi e taki Nederlands, èn mi e taki Afrikaan. Wan lo Afrikaan tongo mi e taki. Mi e taigi den. Den taki, o, mi taki ya. Mi e taki wan lo Afrikaan tongo mi e taki. Den aksi mi, yu kan, mi taki no, mi afo afo ben de na Afrika. Ma den bigisma san de ini mi, den taki a tongo dati. Yu ferstan? Èn daarom, te son sma e taki yu, yu e taki so, den taki wa, wan son sma, na wan tongo nomo e taki. Mi no e taki no wan tongo. Yu ferstan? Den abi dialect, maar a e kon puur. Èn daarom toch, brada sisa, unu mus sabi, un kriyoro. No, di bigi a kon, te a konfo bari kon taki, hei, mi dati un tu fende. Un bala kon a songo fanana. Den di ben so. A kon, wan son sma te den kon toch, son konfo te den bari kon, den bari, hei, mi kon a kutu fende. Dan den tapu. A kari en, dan saka. Dan luku son prei. Yu e si konfo e dyompo, dan e bari, yu, a bari dan go sidon baka. A kon taki taki, ai, mi dya tu, mi na so, mi dya. Dan a go sidon baka. Dati na a sma san nodig en uit, a nodig en a yorka nanga den konfo. Dan a konfo e kon prisiri wan momenti, ma a konfo e taki, luku, mi dya so tu, yara, no span, mi dya, mi dya, mi sidon dya, ma mi dya. Mi e luku. Wan son sma den no abi bari, ma a konfo de ini den, ma den sidon gewoon e luku. Den no e dansi, den snapu kon kari, den e luku. Ma efu wan sani no de bun, dan yu si a bari. Want mi go a wan prei langa ten, mi ben yongu fala, mi no sabi on mi ben de nanga mi mama. Na wan omu fu mi toch. Mi fergiti fa a man dati de. A man ben de famiri fu mi, a man ben trow nanga wan famiri fu mi mama. Dan a prei ben de. Ma dan wan dyugudyugu ben de ini a prei. Dan den man prei taki pe obiaman de. Yongu, mi no sabi a omu fu so yara. A man no ben du, a man no rustig man. A man bari. Dan a man bari. Dan a man puru en empi. Dan a man puru wan bun ini en ala. Mi skreki, mi taki, wa? O ya? A man ben de gewoon, a man ben rustig gewoon. A man dati na wan rustig, a man dati na dyugudyugu, a man ben rustig, a man dati na wan rustig, a ben de wan, a man, mi no sabi fa a man dati de. A man ben de wan rustig, rustig. Ma te mi taki na tori bijna 40 jaar kande. A man ben de wan rustig man. Ma di den man prei pe obiaman de, dan a man waka kon, dan obia fu en bari. Dan obia fu en bari waka kon. Mi no sabi san a taki, a man ben taki kon. Mi no ben ini den sani tetei. Dan mi taki, dan dape mi taki. Dape mi si taki, te yu e si libisama, dan wan prei den snapu, den luku, den no e taki. No denki a konfo, den konfo no sidon, no de dape, no sidon e luku san e psa. A no te obia, a no te konfo e bari ondro tenti. A sabi dape. A sabi de a lontu ala sei. Èn daarom te yu a wan prei toch, brada sisa, ini ala ten, kari sama, ma te yu e kari sma, taki yu mus taigi den sma san na prei san yu e gi. Èn meki den kon snapu nanga yu, kon prisiri nanga den bigisma fu yu. Yu ferstan? Dati na ala. Want dan yu sabi taki te yu e kari lanti kon, lanti yu e kari fu kon baka, efu wan dyugudyugu de, dan den kan dyompo kon yepi yu. Dati. Brada sisa, mi wani gi un grani, nanga lespeki, nanga sakafasi, fu kon gi unu a program disi, a konfo na wi sani. Un ben taki na ini a oso fu unu, den tongo san den bigi sama fu unu e taki, èn sanede den no e taki wan tongo, taki fa den Hindustani, fa den Ingi, fa den Yapanesi, te a Ingi waka kon, a piya waka kon, e taki a piya, a Ingi tongo san a brada of a sisa e taki ini a dei. Yu ferstan? Èn dan unu kriyoro sama san un afo afo mopo Afrika kon, te a puku bari, dan a puku e taki, a no e taki Sranan tongo. A wan moi tori dape, a wan moi switi sani dape. Ma na so na den dorpu, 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 pe wi mopo, anga san un waka kon, na dati wi e du. Mi e taki un alamala grantangi nanga lespeki fasi di un kon teki a ten. Mi e taigi un den konfo fu unu grani nanga lespeki fasi di den teki unu tyari kon arki a program a konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, a nen fu en na Titi. A obia disi a no fu mi, Nana Tata leni mi a obia disi, leni a buba disi a obia disi, èn leni mi yorka abi a obia disi, anga lespeki nanga sakafasi. Kon mi bari un dape tapu YouTube, Facebook, un alamala dape, wan odi, odi, ik wil het even puru, ma mi no man puru a sani disi moro. Wat gebeurt er hier? Mi kan moro langa. Oké, kon mi poti mi bril even aan. Waar is mijn bril? Mensen, ik ga even een beetje op water drinken, want dat hij kill me. Pardon mensen. Hier mi ora programma moro tyusu lati, omdat mi kon lati. Wegens, brada sisa, mi na wan slow man. Ini ala sani. Dan beginnen we Diana Hiwat, odi, odi, dape na Tata Kondre. Kalina, odi, odi. August Favoris, odi, odi. Seja Garden, odi, odi. Estelita Yongafat, odi, odi. Letitia Goring, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Sharon van Dal, odi, odi. Wat is dat? Letitia Lid, odi, odi. Orlando Steinbach, odi, odi, dape na België, odi, odi. MGC, JG Joval, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. En Florentine Bernstein, odi, odi. Tyron 97M, odi, odi. Annie Williams, dape na Aruba, odi, odi. Suto Meloen Goudberg, odi, odi. Romano vanuit Suriname, odi, odi. Jameson, odi, odi, 0016, odi, odi. Zrana Uma, dape na Tata Kondre, odi, odi. Romano van Suriname, ik heb gedroomd dat ik samen met mijn oom was, zag ik een grote slang en mijn oom rent voorbij en die slang heeft hem gebeten. Nou, brada, efu a sneki beti yu omu, dan yu omu ben de, a sneki beti yu omu. Kon mi plaatsen even, ya, dan. Pardon, mensen. Efu yu omu de, dan omu, dan a sneki beti yu omu, ma a sneki no beti yu. Toch? A kan de, toch? Arki bun, ya, a kan de taki na omu fu yu. A no fu de yu omu, a kan de wan tra sma tu. Yu ferstan? Taki a sma dati, wan sneki toch, te wan sneki beti son leisi, dati wani taki sonten, sonten na feyanti. San no psa, wan san no psa, san no de bun srefsrefi. Èn a man e si a sani disi e sori taki yu omu, a kan de wan tra sani. Ma a kan de taki wan problem de nanga a sma dati tegenover yu. Want yu nanga a sma de, a sneki no beti, a sneki beti a sma disi. Dati wani taki, yu mus luku lontu yu, san e psa, a kan de ini yu oso, a kan de na dorosei, anga sma. Taki sonten, sonten sma, sonten, sonten sma e suku trobi nanga yu. Of suku poti yu ini wan problema, san sonten sonten yu no mus go ini a problema. Ma dape yu e si tu taki brada dati a sneki no beti a pleki, beti a sma nomo. Ma san a e sori taki yu mus de voorzichtig anga libisma. Want sonten sonten den kan de na yu tapu anga wan lo streek, ma den suku fu poti yu ini problema. Wan trobi o kon. Want ala ten te yu si sneki beti sma, no altijd taki na fodu of san so, a kan de trobi. Ya? A bun. Regina Wortel, odi odi. User SQ7 NDB 8 SI VE. Meneer Bien, abi dring fu mi na ex-president Obama, odi odi. Marijke bij uit Para. Marijke, odi odi, lespeki fasi anga saka fasi. Ya Marijke, meneer Bien, abi na dring fu na ex-president Obama, odi odi. Stuur me, ik begrijp helemaal, maar stuur een bericht voor me op mijn WhatsApp, op mijn Facebook, ja. Maar Facebook ga ik niet te makkelijk, langa mi no go tapu mi Facebook. Unu sa e sa tapu Facebook. Langa mi no go fasi mi Facebook, omdat ik zoveel op WhatsApp heb. Maar ik kijk wel soms naar Facebook, ja. A bun mensen. Tyron, no, Tyron GC, en meneer Gino Vian, u had mij verteld over die krabasi. Nu als ik iets anders neem als een bot, toch werkt het. Ya, a krabasi e wroko, ma a no trobi san yu teki, sonten so taki a leki a keti, a keti e teki tu. Efu yu abi wan keti, yu kan taki anga keti tu. Ya, a no trobi. Want san mi ben taki ede tide tapu a program. Na a bigisma, a basi ini a oso fu yu e kon taki tapu ini a krabasi. Ya? A bun. Ik bedoel dat ik zag een grote slang in een gebouw en een Hindustaanse man alleen is slang weg. Romano, seni a bericht disi gi mi ini mi WhatsApp of tapu Facebook gi mi, ya? Dan mi o luku a bericht gi, dan wi o taki, ya? Of dan mi o bel yu wan dei disi, dan un kan taki abra a boskopu, ya? Want a gersi e dren furu abra sneki nanga disi nanga dati, dati wani taki wan dyugudyugu de nanga yu san no musu de ini a pisi tori fu yu, ya. Dan te yu seni a bericht kon gi mi tapu WhatsApp, dan mi o bel yu, dan wi o taki, dan mi o bel yu baka, dan wi o taki over a tori disi, ya. Dan wi o luku san e psa eigenlijk, ya. Romano, a bun, lespeki grani saka fasi. Thomas Nellens, odi odi. Auke Koles, odi odi. Dankjewel. Breko Slager, odi odi. Rachiel Pinas, odi odi. Odi Brasino, wat betekent het als je mensenharen kamt? Wait, wait, wait. Het als je mensenharen kamt. Efu yu e kam sma wiri. Rachiel Pinas, efu yu e kam sama wiri. San na a pisi tori dati? San na a pisi tori dati toch, te yu e kam sma wiri, dati betekent koloku e waka kon miti yu. Yu ferstan? A wan moi tori dape. A wan moi tori. Want yu sabi toch, libisma wiri na wan belangrijk sani gi wan libisma. Èn dan efu yu e kam sama wiri, dati wani taki koloku o waka kon fu libisma kon na yu tapu. Yu ferstan? A dati na a boskopu fu yu. Maar yu mus luku fini tu. Yu mus luku fini tu. Want a boskopu disi abi wan tere de, ma wan pisi go doro de tu. A boskopu san yu kisi dya toch. Yu mus luku na fesi, yu ben kisi ete wan boskopu, ma a ben de tyuso tra fasi. Yu ferstan? Ma dan yu tyentyi wan sani, dan now a e go, maar yu no mus tyentyi noti. Yu no mus du no wan tra sani tra fasi. Yu mus arki na yusrefi toch, want wan tra sani e kon baka. Èn yu volg san e kon, san yu mus du, want yu o du wan tra sani now baka. Want a koloku o kon, ma ini a koloku toch, yu ben taki wan sani toch, te a koloku waka. San yu o du? Dan yu du wan sani san yu taki san yu o du. Yu no meki fowtu. Yu no meki fowtu, yara. Ma wan moi tori dape. John John dape na ini Tata Kondre, odi odi, na Arnhem, odi odi. Karen van der Veer, odi Odi, odi, lespeki nanga saka fasi dape na Uiterlo of Amelo, dape yu nanga Peter en Olivia en, si, verleden mi ben fergiti a tra nen fu yu. Olivia en, mi ben fergiti a tra nen fu yu, dokter. Mi ede furu de eigenlijk. Sorry. Odi, odi. Wendy Boldewijn, odi, odi. Vanuit België, lespeki nanga saka fasi. Dankjewel. En dan hebben we Mela van der Veer, moeder dape na Zwolle met vader, odi, odi. Olive en Arlene. Ya, efu mi abi bun. Karen. Yu tweede dochternaam. Zrana uma dape na Tata Kondre, odi, odi, lespeki nanga saka fasi, moeder van der Veer weer, odi, odi. Mela van der Veer, gi no mi ai dring anga den. Seni boskopu kon gi mi, moeder van der Veer. Ya? A bun. Dan ga ik er naar kijken. Ja. En dan, waar ben ik gestopt? Kon luku pe mi stop ya, want Thomas Nellis dape, a mi denki Thomas Nellis de na Sranan kondre, odi, odi. Odi, odi, brada, wat betekent het als je mensenharen kamt? Ja, mensen, ik ga verder, ik ga verder, ik ga verder. Rachel Pinas, odi, odi. Kom hier, ik ben gestopt. Dat was alles. Mensen, dit ben de ala den boskopu san mi kisi, den wan san mi no kisi. Mi e bari un alamala wan bigi odi nanga lespeki nanga saka fasi tide tapu a sonde bakana. Ik ben met Ansdag Fino Fian, obiaman Fino Fian, Kantasi obia. Mi e bari un alamala tide na sonde, 14 juni 2026. Mensen, ik ga uit de lucht. Mi e bari un wan bigi odi, ik ben te luisteren op Radio Akovo tapu a internet, mensen, un go suku a radiostation, un go type Akovo na wi sani of un type, un download a app disi kon Listen 2 to my radio. En dan un o si mi en ini a search box un type Akovo, dan un o si a broadcast fu mi live. Eenmaal 24 uur te beluisteren op Radio Akovo, mensen. Mensen, odi, odi, lespeki nanga saka fasi. Odi.